Hello, good morning. Thole kanal pai so Krista mingin chibai ka bu ka cheu tukin zinga hian bolam zora atangin ni somni pasari thlasom sang ni somni le panni zingkara hian du sakna chibai karon buk cheu ni hei kan school area bula ka oma hei ka bula hian lui aluanga anuam khop mai ti chuan tukin zinga hian chibai bukna na pathian thu than tarlan ka du chu zohana le khathon pakhat na bungli chang som pakhata khan kan mu a zohana chuan ti hian min hrila du takte u chutik ka va pathian in min mangai chuan ke ni po kanin mangai ton tur ani ti in min hril ani voina hian pathian in na angai poimo em mai chu pathian thui na ngai poimo em mai chu in mangai ton na hi ni pathian thui na ngai poimo em mai chu chu pathian atangin kan dong boka kan don chu kan u naw te kan mi hring pui te hna ataka pe chuak ve tur kan ni ti hi min hril mol mot mai ni mangai na hi dan zo fam kim na ni ti te po mun danga te chuan kan muni kha te chuan tukin zinga hian du tak te u chu tik ka pathian in min mangai chuan ti na ronin trana enge chu chuan atum ang wangin nge chu ti chuan ti ngal ngot kan ti chuan chang som kha kan en chuanin lali su Krista he khovela local chan kha min hril masa a pathian kan mangai kan ti ni lawa anin min mangai masa a chu wang chuan kan sual te tlan na turin afapa khovela ron tir thu asoi masani kha chuwangin lali su Krista pathianin aron tirna chan lali su Krista he khovela a local theina chan po hi mangai na wangani voina hianin chungkwa in mangai tharila ani kan thenom khoveng te kan thian te mangai na chau hi kanin kara hian lengvel seven du om te lul em pathian hian min mangai tur hian mi hring hi enge kan ni ti ngai tuila chan le wang pakhat ma soi tur om lo chutiangang chi chuan a chan le awang tur mo ka thisen som puya ni mo enge ka ngai da na ni mo ni lo mo khatiang ang si zong atanga lom na tur zong masa mangai chan tur kan zon chuan adik don lova voina hian eng ma chan le awang zot lovin pathian in keima ni min mangai top ang hian keini po in mangai ton thewang u voina hian a tharin lalpan mangai na in min khoi thar theu ro se lalpan in za in mal som cheu ro se ni man nuam vek ule